Bleu, blanc, rouge. Par Robert William Service. Des coquelicots? C'est ce que vous essayez de me faire croire, rougeoyant dans ce champ de blé. Des coquelicots? Mais non! Vous vous trompez! C'est du sang, vous dis-je! Du sang! Du sang frais luisant dans les herbes, du sang chaud scintillant dans les blés, rougissant les fougères et le trèfle. Il déferle en un déluge acharné. Il surgit des cieux tranquilles. Il voile le soleil. Il hurle son triomphe avec des voix écarlates, déployant des gerbes de fleurs mortelles. Voyez l'horreur éclatante de cela. Elle rugit hors des cieux. Et le ciel et la terre, rougeoyants, ne sont plus qu'un chaos. Oh, mon Dieu, j'ai peur, j'ai si peur. Des bleuets, vous dites? Seulement des bleuets scintillant dans le grain doré? Ah non! Vous ne pouvez pas me tromper! Puis-je en croire mes yeux? Regardez! Ce sont des morts! Mes camarades, figés sur l'horrible plaine, tous vêtus de leur capote bleu foncé, fixant les cieux. Camarades de rire à la cantine, muets dans le blé jaune. Voyez comme ils sont étendus et agglutinés. Voyez comme leurs fronts sont blancs, envoyés au désastre, ici dans la mort et la défaite. Père de bonté, cachez-les, hâtez-vous, ô mon Dieu, votre nuit. Des lys, le jour décline. Seulement des lys, vous dites, se blottissant et luisant doucement, là où les hautes herbes ondulent. Non, mon ami, je connais la vérité. Je vois plus clair que le jour. Ce sont les pauvres petites croix de bois posées sur leur tombe silencieuse. Oh, comme elles brillent et brillent! Voyez, chaque croix est auréolée d'une couronne. Oui, je sais, je vais mourir, une petite perte parmi tant d'autres. Tout est noir, mais regardez, une lumière troue les cieux et descend sur moi. Dieu m'accueille, ami. Aidez-moi à me lever, j'ai mérité ma croix.